So, Topeng Betawi. So, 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 so. Wijaya. So. Sama Jujur Group. Punya Srijaya. Seni budaya topeng Bekasi. Tarik Jegod. Enak bener lu pada lari-larian di sini lu ya. Masuk. Aku dipanggil engkong ada mereka ini. Waduh, Bapak Plesit. Nih, pangkat nih. Bukan apa sih rusuh banget. Waduh, udah bisa nari di sini nih. Orang kade. Aduh, bagus. Dalam acara apa ini, Neng? Ini. Gua juga tahu Bapak Lurah, sih bukan gua ini. Abdi masyarakat. Angsip Gabus Rawa. Sekarang aman udah jadi Bapak Plesit mah ya. Di Gabus Rawa udah gak ada kehilangan pisan Pak Lurah, tenang, adanya Angsip Sain. Ya udah kagak ada malingnya. Wah dulu mah kambing, bebek pada hilang, ayam pada hilang. Selama gua jadi Angsip gak ada yang kehilangan. Ya pokoknya penjagaan aman terkendali. Malingnya gua. Nah kalau gua maling jadi Angsip repot. Ini apa yang inyo-inyo? Anjir. Wah, mama angin ya. Kenapa ini? Dia mah ngomong begitu, lagi beranaknya pas mau keluar bari tengkurap jadi hidungnya kegaruk. Ini bocah ngomong bandeng. Bindeng. Ini bandeng, bandeng atau gua. Manyang mangongan noyan manyang mah. Doyannya apa nih? Nih mama noyannya no me. Apa? Benar no me. Telur asin. Ya kalau kata kita mah saya mah nggak doyan bandeng. Saya mah doyannya telur bebek. Oh, apa nih orang hidungnya kegencet kebo? Jadi bandeng mah nggak doyan. Ya, dua-dua kenal me. Me. Ini yang ani ngomong. Coba. Me. Namanya Enot. Buset. Bebek temennya Entong. Ah iya begitu. Itu yang saya maksud. Saya maksud. Oh. Bener bisa ya? Bisa apa dia mau ngomong bindeng dong. Telur me-me. Telur bebek kemana Entong? Jangan Enong. Nah ini Entong nih, katakan ada lebar-lebar dikit tuh temannya soang. Hey. Dari mana Neng ini? Hah? Dari mana? Dari seberang. Yang cocok. Oh deket. Desa mana Neng? Hah? Desa mana? Kalau nanya dari Sriwijaya. Oh Sriwijaya. Iya. Bawa ke Bapak Ansip. Lah kapan saya mah jauh dari di sini. Kapan saya mau Gabus Rawa? Neneknya mana? Neneknya. Bonesa. Bonesa bener. Satu desa, cuman bedanya jauh, lain RT. Ya, beda RT. Anak-anak ujung. RT ujung ujung. Saya gak di ujung, saya ujung sekali, Neng, ujung sekali. Ujung mana? Ujung Gabus Rawa terakhir. Oh no. Iya yang banyak orang pada pusing di situ tuh. Ya saya saksikan. Oh iya yang banyak Bang Emok ya. Yang kalau siang pada berjanji kan? Nah ini bocah nggak Bang Emok ini. Orang itu mah lagi sekolah. Di sono meneng di Gabus Rawa warung yang laku bodrek doang. Emang asal Senin pakai bodrek, pakai koyo, dua biji laku. Pada puyeng ya? Asal pagi jadi kunci ngumpet. Emang mana saya lihat lagi sekolah baik ya? Tahu. Punya sekolah mulu tua-tua. Sekolah di mana gua? Lulusan apa? Lulus sudah? Ah, lulus. Sekolah itu yang jadi sarjana ya? Oh, si. Dia mah sekolahnya seminggu 2 kali. Oh, seminggu 2 kali. Senin sama Kamis? Iya. John Dinosaur. Kalau yang enggak, kalau yang enggak datang di nena goreng. Ini apa ini? Lawan dia gua tanya. Abis Neng, warung gua jualin. Sampai bini dipakai. Makanya Kong, nanya mah gituan, nanya jauh-jauhin. Ya, udah, itu singkir-singkirin. Iya, no, nyama sama dia. Nanya mah nanya jauh-jauhin, Kong. Iya, namanya jangan sampai utang lagi. Iya, no, sama dia ali Senin anaknya di Krakatan. Buset. Ali Masa Senin pindah ke apa tuh rumah gua ngumpet. Jangan kok, utang mau jadi banyak-banyakin. Jangan. Ntar matinya orang terima bumi. Nih, kita bangunlah desa kita nih, Srijaya, majuin Srijaya. Lurahnya Bapak Lurah Cani. Iya, Bapak Ula. Kalau Ada- dia menyebutnya Bapak Ula. Ada pantunnya sedikit. Coba. Ketepengin daun cerme, burung kakak tua kemampu bonding. Cakep. Iya, nanggap jaipongan ditonton warganya rame-rame. Ini adalah Bapak Lurah Cani Ermansyah. Alhamdulillah kita Bisa mantun kok. Lah, ada Ya, pantun bisa sendiri. mantun mengikut sama saya, ada job. Nah, dangdut nih. Dagang cilok. Itu tuh dagang cilok. Ngikut sama nyanya minyak lawak mah. Oh, saya bisa ngelawak dikit-dikit. Oh iya ngikut sama nyanya minyaknya. Ajak saya. Iya. Kemana nih? Jangan nyemplung. Dagang goblok. Kata kita mah dagang cemplung. Gimana dagang? Lah dia mah orang bidang dagang nyemplung. Lah kalau mati. Gelagapan gua mau gua empang mulu. Alhamdulillah bisa nari topeng ya? Minyak nyanyi, minyak nyanyi, nyayangnya punya lagu untuk bapak Ula, bapak Tete. Bapak Ula. Tahu gak? Nah ini yang ada. Bapak Lurah kata kita yang normal. Lah jangan Bapak Ula. Apa dia bidang kok? Protes mulu tua-tua. Bapak Ula. Lah, Bapak Ula. Bapak Lurah Candi Ermansyah. Iya, saya punya lagu buat bapak Ula. Apa dulu lah? Iya. Lagu apa Neng? Lagunya goyang nyokmet. Copet. Lagu dangdut saya mah goyang nyokmet. Oh, goyang dombret. Iya. Coba coba Neng, coba tes dulu goyang dombret coba. Ya, Nih, ayo. kamu goyang nyokmetnya. Iya. Nih dengerin nih. Nih, nanya nyanyi nih ya. Iya. Tolong dengerin, kurang majuan dulu dulu, majuan Nih, majuan. dengerin ya. Ya. Nih, nanya nyanyi ya. Lagi lagi kurang kelihatan ini. Wah, gila. Lu ngomong mulu. Ke depanan kong, harus Nih, kelihatan. sini. Iya. Ke depan lagi, ke depan lagi. Masyarakat sini biar tahu semua nih. Kong, ke depan lagi kong. Orang Udah nyemplung jatuh lu tinggi banget ini. Bahkan kong jatuh ke bawah jadi tuh belajar mati. Ah, udah gua mati udah balik lagi. Lah kalau kau belajar mati kan di sana ntar mana enak surga sama neraka kok kau jalannya tahu tinggal Sherlock ke saya. Buset kalau gua mati selalu di kebab mana? Ini pun gua mati selalu di motor dulu ya. Lah adenya. Ya. Ayo, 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 ayo. Ya, ya. Kok, kok, ini celana belakang ditambelan begitu. Ini kurang banget kerajinan bini ini. Kenang-kenangan ditambal begini tuh. Ya, sarung mana depan belahan pisau. Besok Bapak Lurah hajatan pasti gua disalin. Oh, yang namanya dikasih seragam. Pak Lurah pas sekdes orangnya baik. Ya, Di mari tiga gak usah lawak. iya, Begitu Pak Lurah liwat, Pak Lurah di sono. iya. Nenek liwat, Pak Lurah ini 200.000. Nenek liwat, mati liwat dikasih. Iya, Bapak Lurah memang baik dia mah. Ah, baik dari mana? Dibagi duit kan? Dengerin dulu apa nih? Bapak Lurah gak usah lawak. Bapak Lurah di Gabus Sawah. Lagi nongkrong di Di lapangan. rumah kemarin yang Lapangan. Mama ngaji Namin. Iya, Ya. situ. Aki-aki liwat nenek. Aki-aki lewat nenek Bapak Lurah lagi pegang duit 200. Iya, lagi. Nenek-nenek aki sama aki-aki lewat dikasih. Dikasih. Berarti baik dermawan. Baik dari mana? Bagi duit kan? Lah orang liwat aja liwat lagi. Ambil orang lagi. Wucu. Ayo, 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 Gue keren maling. Nih, baik-baik. Iya. Nih, dia rumah saya tahu rumah saya dia nih. Tahu. Nih rumah dia, nih rumah saya nih. Tahu dia mah rumahnya. Rumah saya mau deket warung sate. Ya, yang potongan kayak bayi angop. Bayar angop lo ngantuk buat bayar. Nih dari warung sate, Tangan nih, bayinya melek mulu. dari warung sate nih dulu dikit ya. Dulu dikit lurus masuk ke dalam. Belum mulai tingkat tinggi. Oh iya. Ini udah garasi mobil nggak di pulau itu. Nah, itu rumah engkong. Itu rumah Anu Haji Namin. Lah rumah engkong di mana? Rumah gua biar Haji Namin. Ya, yang tiang 4. Ini tiang 4 itu. Yang depan ada pos ronda. Nah itu, Yang bari tulak pinggang sebelah. nah, itu jamban. Nah, lu kamu di. Nah, gua mau nyanyi goyang nyokmet ini loh. Aku belum dengerin dulu. Coba, coba, coba. Gue dobret ya. Goyang nyokmet. Goyang nyokmet. Pak Ula. Pak Lurah. Langsung minta nyamperin walau kadang mau Pak Ula nih. Pas nyamperin lu nih. Langsung mikirin. Langsung. Disembur. Langsung mikirin. Hah? Taweran, taweran. Kasih duit ya. Langsung mikirin. Iya, kasih duit. Mikirin kok kapan matinya kau? Lah, lu kenapa gua mati? Ngomong-ngomong lu Kampung di mana sih? Saya? Iya. Saya orang Brutai. Enggak pasti asal tahu desanya gue mah. Saya mah seberang. Sini ya. Seberang. Buset, udah main sama Trini lu. Saya? Iya. Itu belakang dikit. Rini mah besti tetangga saya. Tetangga lo. Iya. Lu belum pernah ke rumah Cibota? Hah? Rumah lo. Nah, depan rumah mamanya ya mah. Betty juga namanya Betty. Ini dari remaja kali ya? Iya. Dia saudara remaja, saya saudaranya Kong Tarimin. Tinggal gua orang gila deh. Apa ulah? Iya, Pak Lurah nih. Paling nganyeng. Buset. Pak Lurah jangan. Sabar kok, sabar kok. Ya malu. Dia mau ngajak ah emosi mulu. Hargain ini pegawai. Engkau banyaknya mana mulu nganyang doang. Ayo, Kok ngajak ah marah mulu, gak jarang ya? soang. Masa Pak Lurah, Pak Lurah kemana-mana? Kata kita mah Pak Lurah Paling paling ganteng. itu. Nah, itu. Kalau dia mah hidungnya melesek. Mak Luna. Paling nganyeng. Pak Angin. Pak Ansip. Enggak juga. Kok begitu ora? Sama Anjit nggak nyengah. Batuk benerin abah. Udah, napas gua habis dulu nih. Kalau ampok mah minum kok, bol derek. Gua punya beriwitan dua tuh. Hijau sama merah. Nah, hijau merah ini hijau abri. Iya. Merah ini dua. Kok gua dari saya bocah, mainnya periwitan mulu. Kalau kurang napas datang ke ke bengkel depan loh, kompresor apa ini? Asal gua tiap hari betul kan? Kali butuh Nyanyi, mana Kong. pengen makan nasi. Kita nyanyi. Wah, nyanyi yang paling enak. Cek cek. Tuh. Bisa nyanyi nih. Kok jadi tanya, lulusan Indosar. Buset. Indo apa? Itu yang teman RT Cemen. Indosiar. Iya. Kemarin no, Bapak Sekde, saya berdua ya datang ke rumah lagi 17-an kemarin. Ini di Haji Namin. Iya, saya dipanggil karena habis yang di situ ya. Oh iya. Sini tas, sama bawa berdua. Berdua. Lu ngomong-ngomong nggak ngapa-ngapain, gua aduk mau nggak? Saya nolak. Maaf ini mah bukan kesombongan. Dia di balap karung. Diadu Dia ada mau penyanyi. Dia di penyanyi kan? sama banteng. Mungkin aku. Elpi Sukaesi, Roma Irama jadi raja dan ratu dangdut. Siapa gurunya? Lu yang ngajarin. Siapa gurunya Elpi sama Roma? Ya kan lu yang ngajarin. Siapa gurunya? Saya nanya Bang Tong, siapa gurunya Roma sama Elpi? Lah, gua nanya sama siapa? Berapa jenggot oma? Saya tahu. Berapa? Seraup. Lah, siapa yang mau gitu? Apa gue yang ngajarin bukan gue yang goblok ya? Gue ngajar. Berapa jenggot Roma? Lah seraup kan. Lalu lagi ngitungin atuh apa yang lindung bebus. 175 juta penduduk Indonesia terdiri dari banyak suku bangsa. Kitalah Indonesia. Indonesia. Ada Sunda, ada Jawa, ada Ambon, Bugis, Apem, PPP. Roma barisan mulu. Iya, nggak gua salah ya. Dan masih banyak yang lainnya. Dulu, Aku. lu nyanyi dulu. Kapan nyanyi? Saya tuh bisa lagu ini tuh lagu Roma. Nyak, mah. Bidang ya. Apa tebakan tapi dia? Bidang geser. Lagu Roma. Lah, lagunya adu domba. Wah, Nih, lagu enak nih adu bandung. buset gua. Domba, domba. Domba. Domba kakinya berapa? 4. Bandung? 4. Ya Allah, belum sholat. Gua aja tebakin gua. Ya, sama. Belum, belum. Rangsanan ada yang gegeroan? Belum. Belum. Belum anak nangis. Hei, kemari lu begitu. Adu domba, adu domba, adu domba. Domba di peternakan. Domba, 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 adu domba. Domba, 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 adu domba. Domba, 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 malu domba. Domba, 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 kambing. Kan makanya saya bilang. Nih, dia tahu nih. Ada janda ya. Ini baru Ya, mau. Ntar saya coba. Anaknya umurnya berapa? Anak satu. Anak satu, Mas. Anaknya umur 50 tahun tapi. Tapi lu anak gua. Udah mati bareng-bareng ini mah. Ya, siapa? Aku bukan sakit naik. Tong sain. Ada jodohnya udah tukang telur ya, Kong. Iya. Kemarin kita nomor itu. Tukang telur asin ya, Kong. Aku udah ngintip. Bapak saya, Kong, cerita. Bagaimana ini ya? Iya, ono Kong sain katanya ada yang mau katanya. Orang bapak lu sering kebiakan. Kebiakan itu rontok, bapaknya rambutnya nih. Nyok, kita nyanyi, Nyok. Yang paling enak. Yang paling enak lagu. Ngibur Bapak Lurah Cakni. Heeh. Lu pas sekdes. Mumpung itu apa? Besan Sri Seger masih ada. Sri Layu. Celayu. Ya kan layu kemana seger protes mulu. Itu kan siram dulu. Tadi sore-sore ke sana. Lah ya Neng, ada juga Neng. Sri Hayu, bukan Sri Seger. Masa dieman. Ngapa kok? Keingetan ya, keingetan ya. Keingetan. Keingetan ya, Kong. Keingetan yang orang, Kong. Kaki gue diinjek nih. Oh, saudara. Kali kok keingetan sama Milo. Ngomong-ngomong di sini nama gue dulu di luar kan Sain. Iya. Sekarang pindah ke Gabslo beda. Siapa? Desain. Bahasa Inggris. Sok, abang-abang Desain. tukang jahit kayak pakai desain. Bebek kan kok dibikinin jadi baju gamis. Kan kalau bahasa Inggris kan beda-beda Inggris mah. Kong nyanyi yang lagi ini, Kong, lagu itu, Kong. Kenapa? Bejidoran, Kong. Ini bagaimana? Yang a u a e i ba Bro. Nih, lu tadanya nih. No. Ngomong ada makan lu gas dulu. Itu yang lagu sekarang. Iya. Itu apa ya? Lagu golok-golok. Iya, segala-galanya tuh. Heeh. Kong. Coba. Ya, saya. Belum. Nih. Belum ada yang manggil. Kalau pengen mabok duit di sini nih. Oh, yang namanya cepean, gocapan. Duit gobelkan lu telan. Makan dewe. Kalau di gelas minum itu. Katanya dong, Bapak Sekdes. Tadi udah ngomong di samping, ntar jangan lupa yang di depan katanya harus sebut-sebut rombongan BPD banyak nih tamu. BPD? Pasti kalau disebut semuanya tuh barang rombongan kantong. Buset, ini masa mau ngambil duit kali ya? Oh, barang kali ketekuk. Ini kok jangan baru ketemu dia pegang. Gua mau. Oh, barang ketekuk. Nih, lihat kalau gua tuh. Tuh. Nih, tuh. Oh iya namanya Ada duitnya nih, Kong. Oh, gitu gak tau. Budi gong gong. Ayo kita nyanyi, ntar saya nyanyi mungutin ya, Kong. Siapa? One, two, three, bro. Joget, Kong, joget. Bapak Sekdes ini. Buset. Buset, Bapak Lurah ada binatang muda si Jihan. Oh iya. Jihan Lida ini. Iya, ini kenapa Jihan Lida ya? Jihan apa? Bapak Lurah, Jihan alhamdulillah selamat nembak di sini. Iya. Kapalnya orang Bedung. Buat apa nih lo? Lah jadi waduh begitu perkasanya ke sono. Lah pabrik susu pada ontang-antingan. Orang nerima pun gua liat wadung begitu malu-maluin peranakan. Menguat-nguatnya mesin tinggi, aku takut orang kebalik lagi kunyuk. Apa lemes? Mana rambut udah kayak gulali yang makanan anak gua itu. Sirik bae lu. Oh, mau ganggu lu. Alhamdulillah, salam kenal sama orang sini. Saya adiknya Jihan. Hei, Jihan beda peranakan lu mah. Ini hasil peranakan terbalik begini nih. Kalau Jihan ono mah cakep, kalau ini mah Ji. Ini tukang sayur ceweknya kali ya? Iya. Ini gebetan baru engkau. Gua pedal risih banget ini, mana lupa pakai pempes. Dandan sini cakep-cakep banget di rumah Haji Narif, gua di kolong mobil. Ngamuk pada gua cerulit. Untungnya tuh mobil. Apa bang saya gimana kan naro saya udah main ceblokin baik. Udah kayak patok kapling. Bagus soalnya diperkosa sama si Agay. Kasih hitung-hitung itu, hitung-hitung. Lah coba kalau diperkosa si Agay, montong ada orang perumahan mabok semua. Nah ini pakai oli nggak kerasa. Emang gua orang Batak. Ini ada begini begitu. Ini namanya wanita karir. Oh, yang namanya pekerja. Lah iya, gua mah. Kerja di mana lo? Itu petakan sawah nandur. Yang kalau ada bapak di galang. Lah gua mah ada, lah gua mah ada rombongan gua, pasukan buju buset. Pasukan buju buset apabila ada air, empuk ora kalut, gidan dia ada ora ada air, buju buset. Ya saya. Belum. Baru kenal sama Neng ya, Pok. Sama bedain sama orang sini, rambutnya ada yang merah, ada yang kuning, sama abu-abu. Bagus Neng, depannya di blow, belakangnya di on. Jadinya blow on. Ih, sebel. Depannya pakai ya. Depannya di set. Ya Allah, mpok saya. Saya. Iya. Tenang dulu, saya minta dikit lagi nyanyi. Kalau nyawa dia seperkosa. Ada masih perkosa orang loh. Lalu ini hargain loh ini. Iya gue lupa ya, gue wanita. Jadi jeruk makan jeruk. Lah iya lupa. Orang lupa malah inget. Bil, kelana kemejing. Lezing in. Kali kemejing aduh. Gue mah nyusulin Sain dari sononya mah. Ini baju lu cakep modelnya ini, robong-robongan ceribol ya? Ridho Irama. Ceribol. Ceribel. Ceribol. Ya, ngapa kok? Mbok nggak lagi hamil enggak sih? Kalau hamil, amit-amit bujuk buset. Bukan apa-apa, Mbok. Anak saya kakalut mulu. Bapak lama-lama jadi orang gila kali, Pak ya. Ini apa kayak gini nih nyari duit. Dulu urat malu pada putus. Lu udah disuruh pulang nih sama kelurahan lo. Lah yang kemana? Sebab nanti ke kober nutup. Emang mau medi. Soalnya kalau ngomong kata-kata baik. Kalau kober nutup sampai nanti. Bukan apa-apain. Gue mau udah janjian sama Bapak Sekdes. Nih Bapak Sekdes apabila gue nyanyi tadi udah ngomong nih. Ya. Sama guein. Mi lu nyanyi nonton di sono rumah Pak Lurah 2 juta lu gue sawer. Kata Pak Sekdes. Kata Pak Sekdes. Nanti pulang dari sini rumah gue diukur. Mau nih mau. Lah ora gara-gara gue nyanyi. Tarik sejuta lu banyak itu sawer. Ora, gara-gara nyanyi gue ngontrak. Tapi nolongin gua. Lah enak. Dari Pak, kalau lu bisa nyanyi sama Pak Lurah besok dikasih warisan. Warisan? Ya, mau gue in, mau gue warisan. Tanah. Lah, nggak pernah warisan. Mau gue warisan mau. Lah, ini pada pekok. Iya warisan tanah. Lu nyanyi nih. Iya. Sama Pak Lurah. Iya. Nih, lu dikasih warisan. Ya mau gua. Warisan dituntun tuh, warisan bakal stomin gitu. Gua warisan orang mana? Warisan itu cuma ngurut. Ih, ya elah elah, ini kebina-bina aman ya. Demenan saya mana tahu? No, Bapak Koramil demenan saya kemarin memperkosa saya. No, Pak Adi no. Kemarin dia memperkosa saya di desa. Lah saya dilus-lus sama dia. Neng, kata saya Bapak Koramil matanya merem kali ya. Lah tahu emang saya wana manggil Neng. Kata saya ngapa Pak? Rumah di mana dulu? Manggil lu Neng itu matanya kelilipan pasir. Orang besok juga Jumatan Nah, gua makanya. manggil lu beda. Apa? Mau kemana, Nyong? Lu makan kue pancong. Bangga gua dipanggil Neng. Oke, para hadirin yang berbahagia, salam kenal sama saya. Lu teteh gua pada miring. Ya elah. Udah malu buat gue yang nonton mana ndek gua, encing gua no, pada nonton. Pabrik susu habis diremesin. Ya elah, gara-gara belain Senin sama Rebo ini. Lah, yang belain apa gua? Lah Rebo ge bini gua udah kayak punya ilmu ngilangin. Dicari di rumah orang ada ya? Lagi gabus rawa, Senin Selasa gua mau lewat tukang pom pada takut gua begini aja gua. Duit gua taruh di kos kaki ke patu ketemu juga. Lah tukang bambu gua sampai cuma mau kemana Bang Sip? Mau kemana? Hei, nanti ngomong berapa hari ke gua? Apa kayak gini? Noncing gua, encing guni pada nonton ya kan. Lono depan lo. Kalau encing guni itu apa bersih hitam? Dia mah nenek-nenekin. Kulit tas hao dia mah. Tapi dia mah Sawo busuk. Ih gila lu. Encing gua sawo busuk. Udah ah, gua mah sekarang mau nyanyi. Ngomong-ngomong beda mah ini baju sama awak lu ini. Kapan lu masih nyetom awak we kapan in kalau musim nandur gua kuli naplak. Kalau musim ngarit kapan gua kuli grabrak. Ih gila banget sih ini. Bagus, kulitnya dia eksotik. Iya. Itu kulit wanita Indonesia banget. Udah ah, gua mau nyanyi ah. Emang lu bisa nyanyi? Lah gua lagu apa aja gua bisa. Kentut gue Nih, dengerin nih. Aku menjerit. Tapi gua tamparin. Rita. Lah Rita dari mana wak-wakan begitu? Rita. Rita ngaku. Rita gua gak wak. Aneh, lagu apa aja bisa. Lagu India di Betawin yang bisa. Coba bisa ngomong India. Lah bisa gua. Ya, Besok gua kalau bisa ngomong India, gua ajak. Kemana? Sana ke Brengkok. Dari Kiji. Daerah sana dewa cali. Tum meri ya, hah? Ketumbar jaya cabe. Pada pedes wah. Bukan begitu India begini nih. Ini Indianya kode wah. India begini. Mau ada tasnya. Aca pahe upil segede jahe. Nasi goreng campur upil enak. Tuh babar miri-miri kemiri bawang putih ya. Boleh. Ntar India boleh ngelemparin ya. Udah aku mau nyanyi. Lu bisa nyanyi India, lu bisa? Lah bisa. Gua yang bisa. Hamko hami se cura. Kepanjangan. Itu India lucu kayak jebongan. Emang. Dil mein ke tum chupao. Jangan panjang-panjang. Hum tat ke le. Hum na jahe. Chore tumse. Lagu nyanyi dia orang setruk. Lu buyutan. Apa panjang kayak gitu? Cobain lu sering begitu, lu penyakit yang paling terberat di Indonesia kan setruk. Emang? Ih, boro-boro setruk seember gini apa berat. Iya bener emang. Kalau bisa nyanyi India, nyanyi caya-caya coba. Tere bin jina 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 apa nih jina. Dari wala. Aduh. Ini ujung-ujungnya gara-gara wajina pinggang gue encok ini. Lalu menyanyi jina-jina begitu. Lagu apa ya gue bisa? Lagu mah. Lah, itu India itu. Ini ya. Betawi bisa Betawi. Betawi. Lah bisa. India mah bukan begitu. Nih, Betawi. Tumpas ember. Yo muskurai. Si Mawa mulutnya udah gampang. Orang India kan begitu. Caya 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 caya. Lah udahlah. lo. Oh, kok Apa ada sakit gue sama apa gua? sama begitu teh kelodangan tuh copot lu. Perlu hiburan, perlu berantem nih. Gua mau perhiburan. Gua mau nyanyi, mau hibur Bapak Sipul Hajat, para RT pasukan biru-biru. Oh. Dulu. Ditandain RT RT no pasukan biru dia sama bajunya. Apa singkatan RT? Tahu gua. Eh, hukum rumah tangga dia menjaga keluarganya dia. Tuh, engkong ngerti engkong. Dia mah orang rombongan ijo-ijo. Iya rombongan jongkong. La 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 la. Gua nyanyi itu tuh enak, Mi. Mi. Nyanyi itu enak tuh. Jangan nyanyi itu, Mi, iseng, Mi. Hah? Lagunya apa? DJ. DJ. Gala-gala. Tapi di DJ-in, Mi. Iya, kalau nggak ada gala ya bambu, rojok. Lu jadi wadon pengennya dirojok we lu. Udah lama saya naruh balik-balik. Wadon orang punya ah. Asal ada jepongan di mana gitu, di mana nyampe gitu. La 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 la. Jadi la-la-la lu tulung-tulung bae. Dua kursi kong enak kong, lagu dua kursi kong. Nih, gini kong nih kong. Noh, nih. Kalau ada makanan di meja, di panggung emang belum ada. Pak RT, Pak RT. Emang belum. Kalau hanya kopi yang disuguhkan di panggung emang ora ada. Orang nanya. Di panggung aku doang. Emang orang. Iya. Gara-gara. Parah banget. Angsip berongos mulu. Nyawel orang ini. Dia mah jadi angsip mah agak jarang ya, Mi. Bukan agak jarang, dia masih makan. Nih, dia masih gini makan nasi dingin. Masya Allah, Tommy. Kenapa sih? Muka lu udah kayak hari-hari ini. Lah, gua mah ditegesin gua baru itu. Kalau ada burung beta dipatokin. Emang gua menir patokin. Pasar merang. Lalu jadi wadan sari gunung, Mi, dari jauh doang cakep. Ayo, DJ. Gua deketin kayak hari-hari. Ngong saya dua mangkok soalnya. 1, 2, 3, bro. Ya, terakhir ke Mas Ede. Bapak Panglura. Bapak Mempelai, saudara Bapak Desa. Mas Desi. La Tambahin bakal ongkos. Kenapa sih In? Gua mah nggak minta itu mah bakal lu udah. Ya. Baik, gua mah itu udah pegang bakal lu di selawat itu. Nah, orang Orang pegang Tommy. Lah anak gua baru satu. Lah geblek gua jadi bagi duit orang mah. Oh, orang gua Bang saya mau nggak? Orang mau gua. Tuh sampai mau duit selawat tuh. Yang pegang duit ini mati tapi. Mati. Saya mati yang udah urus. Udah bagian gua berdua dah. Udah orang mau bakal gua. Mati lu lama-lama mati. Apa? Mati lu berdua. Lah gua mah calon mati, gua selamanya di alam dunia mau melek bae. Bagian gua mah berdua mati ge. Ya In, jadi orang setoran ini. Elunya kan geblek lu. Emang bayarannya itunya, itu bayaran. Nih. Kita ucapin banyak terima kasih. Iya, kita ucapin banyak-banyak terima kasih. Satu buat Bapak Sekden, iya. Bapak Lurah, kita udah dikasih Bapak Lurah Damin. Iya, buat alhamdulillah hadir. Sini. Iya. Kita ngomong-ngomong bukan capek nih orang sini nih. Iya. Apa ketum ada? Kita ada Pak Ketum. Alhamdulillah masih sehat ya. Iya. Sehat juga buat Ketua Pian BPD Srijaya. Amin, biar berkah buat Bang Willy juga, buat staf semuanya. Dari ujung lor sampai ujung kidul biar sehat. Iya. Biar selamat berkah. Iya. Gampang rezekinya. Iya. Mudah-mudahan masyarakat ini biar pada pergi haji semua. Amin. Besok lu tahun depan pergi ke tanah. Tanah suci. Tanah Ungkup. Kata saya mah jangan diikutin ilmunya, dia mah nandur mulu. Ya udah kita ucapin, kita tutup sampai di sini dulu ya. Wah, kita ganti acaranya. Iya, yang jelek-jelek. Kesalahan dari ucapan kita, sikap kita nggak disengaja, kita cuma menghibur. Kita ucapin. Karena kita habis ini mau pindah lagi nih. Pindah ke ujung. Lu ke ujung. Ujung tower. Putri Mama Jujur. Iya, Putri Mama Jujur yang maju. Masyarakat sini makanya Bapak Lurah Dani Hermasa nanggap Mama Jujur. Iya. Mama Jujur sini nanti jatuh di sini. Oh, yang salto ke sono. Oh, itu guling. Ya, SPB selingkus. Oh, tonton Pak Mama Jujur ya, saksi ini. Kita bukan timbang sekedar joget-joget doang, silatnya pinter-pinter. Iya. Mama Jujur ya, saksi. Kita ganti acara. Yang jelek-jelek pada masuk, ganti yang cakep-cakep. Saya ucapin wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.